Di sisi Ka'bah itu ada namanya Hijir Ismail, lokkoiro matinro-tinro Nabitta. Iya. Pole maneng diga Mekah? Ayo, Bu. Oh, Besti. Pole maneng ni Mekah? Oh, de'pa. Tabe Bundai. Iya, ko lettuki bolata matu pudangi bapakna, "Weh, sayang, melo ka lo umrah." Lo laloki Mekah, Bunda. Iya. Sesekali kitu. Mega mana moje tu duita, mitau mi yako poleki degaga balanca. Iya, nakusse mana je mega mana je duita tu. Loki Bunda, loki Bunda. Ustaz, iya tu tolo Mekah Ustaz to megai pa duina. Weh, salah pahangi. Tania to megai duina lo Mekah Bunda, tania. Iya tu tolo Mekah to mega tau yobbi ko Puang Allah Taala. Namu mega duita pa yako de nobbi ki Puang Allah Taala, de to jokka. Iya. Engka ro bali bolaku, Pak, ya, ko jalangan di Poelo, ya. Tellu tingka bolana. Maka ega duina. Lettu makkokkoe depa najokka lo Mekah. Mapa nangko, Ustaz? Cina. Akan Allah. Jadi, appalanna tuda-tudatta iwenniwi makkeda Nabitta padai appalanna yakko massempajang sunna ki sisebbu rakana. Ini yang kedua. Yang ketiga, apa kata Rasulullah? Iyana tuda-tudatta iwenniwi Pak Ibu e, napurio Puang Allah Taala. Saking napuriona Puang Allah Taala, nobbi malaikatna Puang Allah Taala. Kat! Malaika? Kat! Kat, biasa. Biasa je itu ku anggota rekeng yobbi anu ni. Akkeda Puang Allah Taala, kat! Engka tu atakku ko Masjid Patire sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Apa kata Allah? Engkau turun saksikan wahai malaikatku. Siap. Malaikat OTW menyaksikan. Mengapa? Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. Tidak hanya menyaksikan, tapi juga berdoa kepada Allah. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk di Masjid Fatir itu, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya rabbal. Masya Allah. Njo opatasalai tu onrong tudangatta, Ibu. Oh, Besti. Njo, oto semasa njo. Iya. Bahasa Inggris teh. Depa tasalai onrong tudangatta, Puang, pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Taala. Inilah istimewanya duduk-duduk kita pada malam ini. Iya ko iya manaro ceramah Isra Mi'raj, Pak. Oh iya, setiap tahun kita dengarkan, Pak Ibu. Temmani. Tapi barakka'na tona hai lellu. Nasaba magi, depa tasalai onrong tudangatta. Njo pa tasalai tu masigiwe, pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata okko Puang Allah Taala. Itulah istimewanya. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makkeda Puang Allah Taala, subhanalladzi, tettamana nasaba 10 menit-menit wattu. Makkeda Puang Allah Taala, subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ada dua peristiwa di satu malam itu. Ada yang namanya Isra dan ada yang dinamakan Mi'raj. Yang dimaksud dengan Isra adalah, makkeda Puang Allah Ta'ala, lailan, diperjalankan pada waktu malam. Semua orang yang berjalan secara bahasa Isra itu berjalan di waktu malam. Jadi, ako engka tau jokka wenni, Isra itu. Iya, sa. Pak Lurah jokka-jokka naita wargae, Pak Babinsa. Oh, Pak Lurah lagi Isra. Secara bahasa berjalan di waktu malam. Mallaga sibawa lakkainna nabawa maneng pakeanna. Weh, lo kenroki tuanti Isra. Masya Allah. Semua yang berjalan di waktu malam. Iye Isra Mi'raj we tania elo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi elo'na Puang Allah Ta'ala. Secara akal pikiran, de' natama akkalang, tapi dengan keimanan kepada Allah, maka kita bisa terima ini. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magi jero naipajokka Nabitta. Pada saat itu, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di umur kenabiannya yang ke-10, allele lo ri pammasena bainena Nabitta yang bernama Siti Khadijah. Iya. Mate bainena Nabitta Siti Khadijah 25 tahun sibawa berjuang untuk agama Allah. Tiba-tiba dipanggil oleh Allah, iyanaro pamase nyawana Nabitta. Belum lama meninggal istrinya, lembas lo ri pammasena alena amurena yang dinamakan Abu Thalib. Sehingga Rasulullah nasaba masse nyawana, Ibu, lele ri pammasena bainena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam liwa peddi'na. Oh, Pak. Oh, matinro ni Bapak kapang. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, iya, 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 iya. Semangat, semangat, Pak. Biasa aja. Apa, Pak? Tapi, Pak, masse nyawana Nabitta nasaba mate bainena. Oh, Pak. Oh, Pak. Kira-kira masse matoga nyamata ko mate baineta? De'. Inilah yang menjadikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinro-tinro yokko Ka'bah e. Di sisi Ka'bah itu ada namanya Hijir Ismail. Lokkoiro matinro-tinro Nabitta. Iya. Pole maneng diga Mekah? Ayo, Bu. Oh, Besti. Pole maneng ni Mekah? Oh, de'pa. Tabe, Bundai. Iya, ko lettuki bolata matu pudangi bapakna, "Weh, sayang, melo ka lo umrah." Lo laloki Mekah, Bunda. Iya. Sesekali kitu. Mega mana moje tu duita, mitau mi yako poleki, degaga balanca. Iya, nakusse mana je mega mana je duita tu. Loki Bunda, loki Bunda. Ustaz, iya tu tolo e Mekah, Ustaz, to megai pa duina. Weh, salah pahangi. Tania to megai duina lo Mekah, Bunda, tania. Iya tu tolo e Mekah to mega tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Namu mega duita pa iya ko de nobbi ki Puang Allah Taala, de to jokka. Iya. Engka ro bali bolaku, Pak, ya, ko jalangan di Poelo, ya. Tellu tingka bolana. Maka ya gaduina. Lettu makkokkoe depa najokka lo Mekah. Mapa nangko, Ustaz? Cina. Wah, de memang najokka itu, Ustaz, apa Cina? Oke, pale. Di musim haji, pada musim haji kurang lebih 30 orang. Orang Sidrap, saudara kita, engka moto Pinrang. 30 tau dideportasi dari Jeddah, lisu lo Indonesia. Iya, ko maccurita duiki, Pak, ada yang bayar 285 juta, ada yang bayar 300 juta. Bahkan ada satu keluarga, lakkainna, bainena, anakna, 300 juta seddi taung nawaja, berarti 900 juta. Doi ga iyaro, Sas? Tania daung-daung. Itu, Pak. Masya Allah. Iya, ko mabbicara duiki aja nih, tapi ternyata tidak, Pak Ibu, sudah nyaman dengan Allah. Magi? Okko i Jeddah, cia ko lisu, tarungku ko. Lettu makkokkoe menurut informasi, depa natarima duina. Magi? Ibangnguangi, itu artinya belum dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega duina, tapi depa nahaji. Engka toha tau, de sisa gaga duina. Tapi dipanggil oleh Allah, akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maega? Iya. Ada beberapa imam masjid di sini, Pak. Iya. Alhamdulillah, kebetulan ya imam masjid itu, Kak. Iya. Dan saya sudah dua kali ke Tanah Suci, semuanya anugerah. Gratis, Pak, Masya Allah. Iya. Masya Allah. Bahkan pole sika Makkah mattalipongi ro pattrapelle, "Halo, assalamualaikum Ustaz." "Waalaikumsalam, Ustaz." Takiringi nomor rekening terus, "Ai, aja na, Pak Haji, ai, aja na." Akkeda, "Takiringi," akkeda, "Aja na." Atikku ilotang, ya memang tomi tu ku tajeng tu. Masya Allah. Nakiringa saka ucapan terima kasih. Jadi tabe Bunda loloki Makkah. Oh iya, masih pasiga-siga kini. Di sisi Ka'bah itu ada Hijir Ismail. Okkoni ro Nabitta, masara nyawai kasi, matinro-tinroi, takko engkana ha parenta pole ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibrilu! Jibril, engka tu kekasihku Muhammad, masara kasi nyawana tu. Engkau panggilkan, wahai Jibril, saya yang akan menghiburnya." Masya Allah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dihibur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkatnya, tabe Pak Ibu, makkeda Jibril, "Muhammad," diperjalankan Nabi kita Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, tapi ternyata makkeda itu panrita pahikmae, de' je tu pale na langsung Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, cuma ipaleppangi di beberapa tempat. Yang pertama, ipaleppangi Nabitta okko Madinah, makkeda Nabitta, "Jibril, ma haza makanun ya Jibril?" Makkeda Jibrilu, "Ya Muhammad, assampajangi jolo ruang rakang okko we." Pura massampajang Nabitta, ipudanni okko Jibril makkeda, "Inilah yang dinamakan Madinah, wahai Muhammad. Suatu saat engkau akan berhijrah di tempat ini." Itulah sehingga Rasulullah berhijrah dari Makkah ke Madinah. Dari Madinah ternyata belum langsung ke Masjidil Aqsa, de'pa. Tapi ipaleppangi okko Bukit Tursina. Makkedai Nabitta, "Ma haza makanun ya Jibril, onroang aga iye?" Makkedai Jibrilu, "Muhammad, iyana onroanna Nabi Musa berdialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Iya. Okko ini Nabi Musa berbicara dengan Allah, okko toni Nabi Musa tarimai kitabna, kitab Tauratnya Nabi Musa. Ibu. Ibu. Kenal Nabi Musa? Pak Musa mi kapang. Ibu. Kenal Nabi Musa? Ai, tahu namanya. Engka to pura kutanai makkeda ka kenal Firaun, nasang kenal Ustaz, makkeda kau. Melo karewa masiga iya engka keluargana Firaun. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dari Bukit Tursina, ternyata belum langsung ke Masjidil Aqsa, ipaleppasi ko Baitul Lahmi. Makkeda Nabitta, "Onrong aga tosi Jibril?" Makkeda Jibril, "Okko ini dilahirkan Nabi Isa alaihi salam." Dari Baitul Lahmi, nappa nipatterru Nabitta okko Masjidil Aqsa. Nih. Okkoni ro massampajang Nabitta, beliau menjadi imam, makmumnya adalah 24 nabi dan rasul Allah, tau mate maneng mancaji makmum. Di sinilah mengisyaratkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpinnya para nabi dan rasul Allah. Magi massempajangi Nabitta menjadi imam, itulah yang menjadikan beliau diisyaratkan pangulunna sininna nabi. Baik, inilah Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa, ipaenreni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang dinamakan Mi'raj. Tapala manenni je, iya. Iparengngerangi si. Menreni Nabitta sibawa malaikat Jibril di langit pertama bertemu dengan Nabi A. Oi. Bertemu dengan Nabi Adam. Di langit kedua bertemu dengan Nabi Isa alaihi salam. Di langit ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Di langit keempat bertemu dengan Nabi Isa si. Ismail si. Nabi Idris alaihi salam. Di langit kelima bertemu dengan Nabi Harun alaihi salam. Di langit keenam bertemu dengan Nabi, di langit ketujuh bertemu dengan Nabi Isa si. Ibrahim. Ya, salah karka i, makar si Isa. Iya, Dek. Langit pertama Adam, ipakuli-kulingan mi je, iya, Dek. Langit kedua Isa, langit ketiga Yusuf, langit keempat Idris, langit kelima Harun, langit keenam Musa dan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dari langit ketujuh menre ni okko Sidratul Muntaha, ternyata bukan. Leppangi jolo okko Baitul Makmur, okkoni onroanna malaika'e. Iya. Di sinilah Baitul Makmur, tempatnya malaikat beribadah, bertawaf. Kapan berhenti bertawaf? Ketika sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu. Imam pada miring-miring mikir. Lo betoni je iya mikir. Akar kemapa je nalanya sadakku, oh, no, imakku. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ternyata lebbangi okko Baitul Makmur. Okkoni makkeda malaikat Jibril, "Muhammad, ai de nakulle iya menre. Kapan saya naik ya Muhammad, saya akan hancur," kata malaikat Jibril. Itulah sehingga dalam kitab Barasanji ada yang namanya "Anta nurun fauqa nuri." Kata Muhammad Ja'far Al-Barasanji, Muhammad adalah cahaya di atas cahaya. Wajar ketika di Baitul Makmur makkedai malaikat Jibril, "Muhammad, idi namenre, appanna-panna menre ka. Saya lewati Baitul Makmur ini, saya akan hancur ya Muhammad." Idi mi wedding menre ko Sidratul Muntaha. Menreni Nabitta ale-alena ko Sidratul Muntaha. Siruntuni ka Puang Allah Ta'ala. Ternyata de, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Di Sidratul Muntaha naik lagi satu langkah, itulah yang dinamakan istawa. Di situlah bertemu dengan Allah. Lalu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi salam. Apa salam Rasulullah? At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Tabe sakta. Leppaki cinampa okko. Makkeda Nabitta, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." Dijawab oleh Allah. Apa jawaban Allah? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Najawab si Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Makanya tabe Bunda, makanya tabe Pai, hati-hati ki ko mattahiyaki. Pada gamako nalalluki bokka mamang. Attahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibatul assalamu. Assalam. Pak, biasa to itu engka to massempajang, Pak. Attahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibatul. Assalam. Woi. Ternyata tabe arakkadanna Nabitta Puang Allah Ta'ala dijawab kembali, "Attahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah." Sakta, berhenti sejenak. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kata Allah, "Ya Muhammad, saya sudah rahmati engkau, saya sudah selamatkan engkau," kata Allah. Tapi makkeda Nabitta, "Aja na naiya kasi Puang, aja na nalale-aleku Puang. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya, dan juga hamba-hambamu yang saleh dan salehah. Siapa yang dimaksud oleh baginda Rasul? Idi maneng naiya, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Amin ya rabbal. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Purani siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, singkatnya riwayat ini. Aja nanna maitta ladde pamadalan ni, mabela bola lisu. Iya, mabela bola. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad, lisu nako micawe ni subuh. Engka ole-ole muala." Lisuni Nabitta, siruntuni malaikat Jibril ko Baitul Makmur, makkedai malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ya Rasul, purana polena ki, manessa polena. Tol rewa na masiga ipamilo ni subuh." Turun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siruntui Nabi Ibrahim alaihi salam. Makkeda Nabi Ibrahim, "Muhammad, pole naki siruntu Puang Allah Ta'ala, nasa pole na. Aga ole-ole nalengi?" Makkedai Nabitta, "Engka je ole-ole nalenga Puang Allah Ta'ala, 50 wettu sempajangnge." Apa kata Nabi Ibrahim? "Ya Muhammad, millau tulunga, iya ko massempajangi ummata ya Muhammad, millau tulunga kasi ilaleng sempajanna, turut mendoakan saya dalam salatnya." Iyanatu ko to mattahiya, "Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Apa kata Nabi Ibrahim? "Barang siapa yang selalu mendoakanku dalam salatnya, umatmu ya Muhammad, seperdua dari ibadahku nanti di yaumil qiyamah saya akan berikan kepadanya." Masya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, matinro ni Bapak. Pak Besti, seperdua ibadahnya Nabi Ibrahim alaihissalam akan diberikan kepada kita nanti di yaumil qiyamah. Oleh karenanya, tabe ko to massempajang, Bunda. Ustaz, berarti wajib ya, ro? Tidak wajib. Jadi, iya tu tahiyat tidak wajib dalam sholat. Tapi barang siapa yang selalu membaca itu dalam sholatnya, dijanji oleh Baginda Ibrahim alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam akan diberikan sedekah seperdua ibadahnya Nabi Ibrahim akan diberikan kepada mereka yang selalu mendoakan Nabi Ibrahim dalam sholatnya. Iya. Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian Nabi Ibrahim ini, Pak, Ibu, kenapa sampai ditempatkan di langit ketujuh? Ternyata punya keistimewaan. Pernah satu ketika Nabi Ibrahim naillau yoko Puang Allah Ta'ala makkada, "Puang, meloka massedekka loko ri atatta, Puang. Mulai hari ini sampai datangnya hari kiamatmu." Apa kata Allah? "De mulle, Ibrahim." Apa kata Nabi Ibrahim? "Saya tahu, ya Allah, saya tidak mampu. Tapi saya yakin Engkau mampu memberikan kepadaku itu." Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Jibril, loko ko suruga malako kapuru." Apa tu disanga kapuru? Kapur. Engka tu ipake macce? Ah, kuale. Ye. Tadinya gapurung. Iya, puale, puale, Bunda, Dek. Makkadai Puang Allah Ta'ala, "Jibril, tama ko suruga malanga puale sikarau." Engkani malaikat Jibril pole suruga, bawa iyaro puale sikarau, makkadai Puang Allah Ta'ala, "Alengi Ibrahim." Ikang Ibrahim biasa kio kada iba. Alengi Ibrahim, Jibril. Nalengi iyaro pualewe Nabi Ibrahim, makkadai Puang Allah Ta'ala, "Ibrahim, loko ko tangana tasi amporangi tu pualewe." Maka itulah yang menjadi, itulah sedekahnya Nabi Ibrahim yang pernah dia mohonkan kepada Allah, "Eh, Puang, meloka massedekka loko ri atatta, Puang. Apa mula iya soewe sampai datangnya hari kiamatmu, ya Allah." Makkadai Puang Allah Ta'ala, itulah sedekahnya Nabi Ibrahim adalah garam. Jadi, de pagaga kapang tau de namanre pejje. Engka mo kapang de nanre pejje makkokkoe, tapi ya dottoro mani macang. Appanna-panna manre ko menre tu takanammu tu. Apa keistimewaannya garam, Pak Ibu? Apa? Apa? Oh, iya. Opa. Iya, semangat ki je, Pak. Kesini pun. Pada itu aku malupu manna ki je, Pak. Pappisau ni pale. Ye? Ilanjut moi? Napara je itu aku matinro manna. Ayo, Bu. Ilanjut i. Iya je tu ceramah namu je tu maponco ko tama mana moi de, bener di? Iya, daripada malampe na tama sitengnga majadi, Ibu di? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Kira-kira kega tapilei? Aponcoe ka tapi tama manengi daripada malampe na tama sitengnga mi. Mapa je tami cawa na makkutana mi. Ceramah masukna Bunda, ceramah besti. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi keistimewaannya garam, iyana cedde waleki. Makkedai to panritata, nigi-nigi malengi pejje anakna, tabe, tabe engka to anakta, Bunda. Sebelum makan, tapamimmikangi pejje, Bunda. Pamimmikangi pejje. Insya Allah, engka tu Pak, tabe, tapamimmikangi pejje sebelum makan dan setelah makan. Apa kata para ulama kita? Maka dia akan menyamai kecerdasannya Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang kedua, isingkat nih. Barang siapa yang sebelum makan, iya ko engka racunna itu anrewe, nangka mo pejje na pura natonga. Makan garam sebelum dia makan itu apa-apa yang beracun, maka insya Allah ternyata keistimewaannya garam itu akan menghilangkan racun yang ada dalam tubuh kita. Makanya Bunda, iya ko meloki lo majelis taklim, iya tu tasakta taponnoi mi pejje. Taliseki pejje itu besti. Iya. Tapi tania pejje alusue, ye, tania pejje alusue, pejje mabbatu-batue. Iya, pejje Jeneponto. Iya. Jari punna mai ki ri Jeneponto, naiki ri Mangkasara, naiki ri Jeneponto, melli pejje. Eloki melli pejje. Kemudian, tabe pae, tabe he, tangkalingai pae, khusus untuk idi pae. Tangkalingai, Pak. Tangkalingai. Keistimewaannya garam, Pak. Ternyata, Pak. Tabe, Bang Haji. Sebelum makan, Pong, tabe. Tongaki pejje. Sebelum makan. Itu, Pak. Amalkan kini, Pak. Iya, macoa-coa. Iya. Iya, ro manu-anu e, nah. Amalkan ki mulai malam ini, Pak, insyaallah. Iya, makanya itu panritae sebelum makan. Tatongai pejje. Oh. Tabe, Pong. Pada jadi takona pahang ya lena Pak Haji. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dari makan jatuh di tuda-tuda mi. Engka jadi mamminya ni je tapai. Ada to gaga tisu. Akkada mokka jero. Be, kinro je tisu na panitia sekke to pega. Masya Allah. Akkada mokka be mamminya ni kasi tappaku na de mopa gaga perasaanna panitia. Alengi kasi tisu apa ko umpaccenekeng iro nui, tapi aja napa melo to napa aja. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh. Oi, tisu manu tona. Iya, tisu malaung. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, dari langit ketujuh, oh, koni, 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 koni jolai. Supaya tamaki intina ye Isra Mi'raj e, melalui peringatan kita tingkatkan kualitas ibadah. Apa yang dimaksud kualitas ibadah? Kualitas salat kita. Makkedai Nabi Musa, no, ni okko langit keenam. Makkeda Nabi Musa, "Muhammad, pole naki siruntu Puang Allah Taala." Nasa pole na, aga ole-ole nalengi Puang Allah Taala, nasengangka je sempajang 50 wettunna. Makkeda Nabi Musa, "Muhammad, mainga mukki, de nulle itu jami tu mata tu. Enreki milaui, enreki milaui." Menre'i Nabitta millaui, Masya Allah. No'ni Nabitta, makkedai Nabi Musa, "Magani Muhammad?" Naseng, "40 mani lima." Makkeda Nabi Musa, "Enre po." Itu apa ya? Akkeda Nabi Musa, "De mopa naulle, enrepi." Lao lisu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat. Akhirnya sampai lima, makkeda Nabi Musa, "Jaga mani Muhammad?" Naseng, "Lima." Makkeda Nabi Musa, "Enre po." De mopa naulle jamai tu ummata ya Muhammad, de pa naulle jamai. Ummaku lagi maloppo bodinna, malampe umuru'na, de naulle jamai ko lima. Enreki Muhammad siddina. Weh, rio paga tau kuttue bennengi siddimi. Makkeda Nabitta, makkeda Nabi Musa, "Enrepi Muhammad siddina taellau ko Puang Allah Taala." Makkeda Nabi Muhammad, "Ai, masiri na Musa, iko na." De nakulle siruntu Puang Allah Taala. Iko na menre ku melo ko millaui. Iyana limae. Apa kata Nabi Musa? De naulle jama. Iya tu lagi siddie Muhammad, bennengi siddi mi nalengi Puang Allah Taala. Iya tu lagi siddie de mopa naulle jama itu ummata tu. Terjawab hari ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maka ega tau maloppo badanna, maka ega tattona, de na massempajang. Wajar kata Nabi Musa, de naulle. Iyaro ummaku lagi Muhammad maloppo badanna, malampe umuru'na, de naulle jamai. Apalagi ko ummata ya Muhammad. Alena tona dattulu. Terus masa dattulu? Iya biccu. Alena tona dattulu, alena tona kuttu. Maponco to umuru'na. De naulle jamai. Tapi makkedai Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Inilah yang dimaksud oleh baginda Rasulullah, "Saya akan bersamanya mereka yang melaksanakan sholat itu," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya inilah yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Makkedai Puang Allah Taala, "Iyanatu limae Muhammad." Iya, kuangka to maccuriwi, iya, kuangka to jama itu Muhammad, itulah yang engkau maksud bahwa hambaku sebagai orang yang soleh dan solehah. Oleh karenanya tabe, aja tacaribangi sampajangnge, Bunda. Aja tacaribangi sampajangnge, Pak. Iya tu sampajangnge pappalollo dosa. Iya. Aja naje, Pak, sebelum kita sholat, majjenneki lagi, Pak. Allah akan gugurkan dosa-dosa kita. Makanya ku majjenneki, Bunda, tabe. To majjenne tapakanjaki. Makkedai Puang Allah Taala, "Ya ayyuhallazina amanu iza kuntum ila shalah." Ya ku melo ko massampajang, Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faghsilu wujuhakum," bissaiwi rupammu. Iya. Artinya nasuroki majjenne Puang Allah Ta'ala. Jadi rukunnya itu wudu, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faghsilu wujuhakum. Wa aidiyakum ilal marafiq," dari tangan sampai ke siku. Tania dari siku sampai ke tangan. Dek, Ibu. Ibu. Tapi ko majjenne ki unda hati-hati ki, bukan dari siku ke tangan, dari tangan ke siku kata Allah. "Wa aidiyakum ilal marafiq." Tapi unda di Tania. Saya, unda. Mapparingerrakka. Iya. "Wamsahu ru'usakum," makkeda Puang Allah Ta'ala, basuh rambutmu. Tapi makkeda Imam Syafi'i, iya ko engka tellu lampa nakenna. Oke ni. Oke sih. Iya. "Wa arjulakum ilal ka'bain." Nah, iya ne. Dari kakimu sampai ke mata kakimu. De apa je idi ko majjenne ki biasa. Tapi hati-hati ki ko Bunda, Dek. Iya. Ko majjenne ki takkai jarita dari jari jemari sampai ke ka'bain, ke mata kaki kita. Itu perintah Allah. Bukan perintah siapa-siapa, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Deh, Bapak Ibu deh. Kapan pada saat kita membasuh muka, membasuh rambut, membasuh tangan dan kaki ini, maka di situlah Allah akan gugurkan dosa-dosa kita. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja naku makkutana maka ditambahi piga todi yang jelas melo nappaja. Iya, anu nih, tangga bendi nih, dia nakir rewa. Maka domana tuni je kapa beppae. Mudah-mudahan insyaallah tuda-tudatta iya wenniwe Pak Ibu mancaji tuda-tuda napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Intinya tabe Pak Ibu, aja kinangka tacarebeangi sempajatta, taparakaiwi sempajatta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi parakaiwi sempajanna, Allah yang akan memelihara hidupnya di dunia dan Allah akan pelihara hidupnya sampai di akhirat, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assempajaki Pak, assempajaki Bunda, insyaallah napaloangi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Ustaz, maitta ladde'ni je massempajang, Ustaz, sikua-kuanna je pakkalinangnge me. Kebiasaan ke makkoro? Ai, 40 taung naki massempajang, sipeddi-peddita je. Wah, melo ko sogi Sitti, ajjamako. Iya tu sempajangnge de' na mappasogi tu sempajangnge de', aja tu salah pahangi. Jangan sampai makkeda massempajang ini to sogi de'. Tapi insyaallah iya ko engka tajama na to massempajang, barakka'na itu sempajangnge napabbarakka jama-jamatta Puang Allah Ta'ala. Makanya ajjamaki Sitti. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkuaniro kapang Bapak Ibu di, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah, amin, amin ya rabbal alamin.